ॐ वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। सरस्वति नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणि विद्यारम्भं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। साक्षात्कृतं दयानन्दं परमार्थस्वरूपिणम् तत्त्वज्ञानप्रशास्तारं प्रणतोऽस्मि परं पदम्। वागर्थाविव संपृक्तौ वागर्थप्रतिपत्तये जगतः पितरौ वन्दे पार्वती परमेश्वरौ। येनाक्षरसमाम्नायम् अधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। ॐ सहना भवतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तमा विद्विषावहै। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः। गतवर्गस्य विषयः कः? तुमुन् प्रत्यय तुमुन् हाँ? तुमुन् प्रत्यय तुमुन् तुमुन् प्रत्ययः। कस्मात् तुमुन् प्रत्ययः भवति? कस्मात्? धातोः धातोः न न मम प्रश्नः कस्मात् धातोः कस्मिन् अर्थे प्रयुज्यते? क्रियायां क्रियार्थायां क्रियार्थायाम् इत्युक्ते किम्? या क्रिया क्रियायाः अर्थः प्रयोजनं या क्रिया अन्य क्रियार्थं क्रियते क्रियाता क्रिया किल क्रियायां क्रियार्थायां धातोः तत्र तत्र किं भवति? क्रियायां क्रियार्थायाम् उपपदे क्रियायां क्रियार्थायाम् प्रथमक्रिया अस्ति द्वितीयक्रिया अस्ति। क्रियायां क्रियार्थायाम् उपपदे सः एव उपपदः। यथा अस्माभिः दृष्टं देवदत्तः भोक्तुं गच्छति। तत्र तत्र गमनक्रिया अस्ति। किमर्थम् अस्ति? भोजन क्रियार्थसम्पादनाय गमनक्रिया क्रियार्थात् क्रिया उपपदे एषः एतदेव उपपदम्। तत्र धातोः इति अत्र कः धातुः? भुज् धातुः किल? तत्र भुज् धातुः अस्ति। धातोः तुमन् प्रत्ययः भवति। तुम् प्रत्ययं योजयित्वा भुज् प्लस् तुम् भोक्तुम् इति शब्दस्य प्रातिपदिकस्य विभक्तिरूपाणि कानि? भोक्तृ भोक्ता विभक्तिरूपाणि यथा रामशब्दस्य रामः रामौ रामः भवन्ति किल? रामं रामौ रामान् रामेण रामाद्य रामैः। तद्वत् भोक्तुं शब्दस्य रूपाणि किम्? सुबन्तरूपाणि। भोक्ता भोक्तारौ भोक्तारः। भोक्ता कथं भोक्ता भवति? द्वितीयक्रिया न न न मम प्रश्नः भुज् प्लस् तुम् प्रत्ययं योजयित्वा तुम् इति कृत् प्रत्ययः योजयित्वा भोक्तुम् इति
कृदन्तं निष्पद्यते तस्य कृदन्तस्य स्पन्दरूपाणि अव्ययम् कानि? तुमन् हाँ, तुमन् अव्ययम् that is what I am asking. मकारान्त तुमुन् मकारान्त कृत् प्रत्ययान्ताः मकारान्त कृदन्ताः मकारान्तानां कृदन्तानाम् अव्ययसंज्ञा अस्ति। अतः भोक्तुमेव भोक्तुं प्लस सु भोक्तुं प्लस औ भोक्तुं प्लस जस् भोक्तुमेव अव्ययरूपम् अव्ययमेव कृण्मे जन्तः इति सूत्रेण मकारान्त कृदन्तानाम् अतः एजन्तकृदन्तानाम् अव्ययसंज्ञा अस्ति किल अव्ययम्। अतः भोक्तुम् आङ्ग्लभाषायाम् इन्फिनिट् he goes to eat, to do, to work, to walk. Atra, another important thing here. देवदत्तस्य क्षुधा अस्ति। किमस्ति? क्षुधा। क्षुधा इत्युक्ते किम्? हङ्गर्। हङ्गर्। देवदत्तस्य क्षुधा अस्ति। यज्ञदत्तः गच्छति। कथं तुं प्रत्ययं योजयित्वा वाक्यनिर्माणं भवति? वदतु कोऽपि। That is important. समानकर्तृक्रियेषु यद्यपि अत्र समानकर्ता इति सूत्रे अथवा मयापि अत्र न लिखितं तथापि अवगन्तव्यं समानकर्तुः एव द्वयोः अत्र क्रिययोः कर्ता समानं भवितव्यम्। यस्य क्षुधा अस्ति सः एव गच्छति किल। देवदत्तस्य क्षुधा अस्ति किन्तु यज्ञदत्तः गच्छति, तेन किं भवति? तेन किं? सः कर्तुः इति यद्यपि अत्र समानकर्ता कर्तुः इति न उक्तः तथापि अवगन्तव्यम् किल। Understand? Please note. So, though not said in the sutra also, it doesn't come as anuvritti, but we need to understand. So, can add one line, one word. There is a kriya done for the sake of another kriya, then the dhatu underlying the second kriya will take. That much only sutra says. Kriya is done for the sake of another kriya by the same karta. Samana kartu. That's important. This is not said in the sutra. We need to understand. Otherwise, it will not possible. Okay. तत्र अन्यत अन्य सूत्रमपि अस्ति समानकर्तृकेषु। अस्य समानकर्तृकेषु तुम् अत्र उपपदम् इच्छार्थ उपपदम्। उपपदम् means उपपदम् could be any padam, क्रियापदं वा नामपदं वा किमपि पदं भवतु। उपपदं समीपे वर्तमानं पदम् उपपदम्। अत्र इच्छार्थक क्रियारूपेण अथवा नामपदरूपेण किमपि भवतु। इच्छार्थक उपपदेषु तर्हि समानकर्तृकेषु समानकर्तृकेषु इच्छार्थेषु उपपदे धातोः तुमन् प्रत्ययः भवति। यथा अत्र इच्छति। कः इच्छति? देवदत्तः इच्छति। देवदत्तः किम् इच्छति? भोक्तुम् इच्छति। देवदत्तः इच्छति, यज्ञदत्तः भुङ्क्ते। कर्ता समानकर्ता वा? अत्र तुमन् प्रत्ययस्य प्रयोगः भवति वा? न भवति। देवदत्तः गच्छति, यज्ञदत्तः भुङ्क्ते। देवदत्तस्य क्षुधा अस्ति किन्तु यज्ञदत्तः
क्षम्यतां देवदत्तः इच्छति यज्ञदत्तः भुङ्क्ते अत्र कर्ता तु भिन्नः भिन्नकर्तृत्वात् तुमन् प्रत्ययस्य प्रयोगः न भवति अतः देवदत्तः भोक्तुम् इच्छति देवदत्तः गन्तुम् इच्छति इच्छति इति उपपदम् अस्ति अतः उपपदम् इच्छति इति उपपदेषु इच्छार्थ उपपदे धातोः क्रियायां क्रियातायां धातोः क्षम्यताम् अत्र न तु क्रियायां क्रियार्थायाम् उपपद इच्छार्थक उपपद क्रियायां क्रियार्थायाम् उपपदे तत्तु दृष्टं पूर्वं क्रियातायाम् उपपदे धातोः तुमन् इति अत्र इच्छार्थ उपपदे धातोः अन्या क्रिया वर्तते यः धातुः अस्ति तत् धातोः तुमन् प्रत्ययं योजयित्वा देवदत्तः भुङ्क्तुम् इच्छति देवदत्तः गन्तुम् इच्छति इति समान यदि कर्ता समानः भवति तर्हि वक्तुं शक्यते इति तुमन् प्रत्ययानां प्रयोगः दृष्टवन्तः प्रयोगत्वं भवति इति किल आम् मानव अंडर्स्टाण्ड् अप् टु दिस् Yes. गुरुजी सन्देहः अस्ति वा No. अन्येषु अर्थेषु अपि तुमन् प्रत्ययः भवति यद्यपि तद्विषयं न तु तस्य मुख्यत्वं नास्ति तथापि तथापि पश्यामः तथापि दृष्टमेव अस्माभिः शक यथा एतेषु धातेषु शकादिषु उपपदेषु धातुः तुमन् प्रत्ययः भवति यथा भोक्तुं शक्नोति दृष्णाति न तु शश्नाति दृष्टाति तत्र दृष्णोति दृष्णोति भवति तद्वत् जानाति भोक्तुं जानाति एतावत् ज्ञायति आङ्ग्लभाषायाम् अस्य अर्थः तानि पश्यतु शकादिषु धातु can take tuman pratyaya if the dhatu can take tuman pratyaya if the shakari dhatus shaka ityadi dhatavah shakari dhatus appears as upapada. When you see upapada shakari dhatus as upapada, then the dhatu will take tuman pratyaya. अत्र क्रियायां क्रियातायां न भवति क्रियायां क्रियातायां न भवति तत्र क्रियायां क्रियातायाम् उपपदे इति न उक्तः शकारि धातुषु उपपदेषु तुमन् प्रत्ययः भवति धातोः. So this sutra is that also I will write the point for this rule. This rule is stated here to show the use of tuman pratyaya other than not in the sense of kriyayam kriyataya, use of tuman pratyaya in a context other than kriyayam kriyataya. Kriyayam kriyatayam is the rudiyartha. It is a rudiyartha, that is the rudiyartha means it is the
Generally, it is what is used. It is Rudi Artha of Tuman Artha. But here it is not in that sense. Therefore, Bhoktum Shaknoti, Bhoktum Drishnoti, Bhoktum Janati, Bhoktum Glayati. Glayati means fades. It's tired, it's fatigued. Bhoktum Ghatate, Arabate, Labate, Utsagate, Argati, Asti, Bhoktum Asti, Vidyate. Asti iti, Asti Arte. अस्त्यर्थ धात अस्ति अस्त्यर्थ धातवः अस्ति अर्थे यः धातवः सन्ति ते अस्त्यर्थ धातवः अस्ति विद्यते भवति वर्तते all these are अस्ति अर्थ धातवः अस्ति इत्युक्ते अस्ति भू धातुः भू सत्तायां सत्तायाम् अर्थे ये धातवः सन्ति ते सर्वे understand okay भवतु then even sta dhatu also that bhoktum tishtate you can say they're also correct अते अस्ति अर्थे इदं से भू अर्थे सतायाम् अर्थे भोक्तुं तिष्ठति न तु तिष्ठते तिष्ठति अथवा अवतिष्ठते भोक्तुम् इत्यादि then another thing what we saw alam यदा alam iti alam अथवा पर्याप्तं समर्थः right तदपि पर्याप्ति वचनेषु अलमर्थेषु अलमर्थेषु 3 4 66 अलमर्थेषु पर्याप्त्यर्थेषु अलमर्थेषु इति सूत्रेण पर्याप्ति अलम इति अर्थेषु किं भवति it's not important but I just write for the sake of completion Mudra 3 4 66 धातोः तुमन् प्रत्ययः भवति इति सूत्रेण धातोः तुमन् प्रत्ययः इति so that alam bhoktum पर्याप्तं भोक्तुम् अर्थेषु इति वदेन अन्ये सम इति पर्यायवचनेषु पर्याप्तिवचनेषु so you can take the other words also having the same अन्येषु अन्ये शब्दाः अपि अन्ये शब्दाः अपि अत्र भवन्ति तत् केवलं पर्याप्ति इत्युक्ते इनफ so पर्याप्तिवचनेषु अलमर्थेषु पर्याप्ति has got many meanings पर्याप्ति so पर्याप्ति means अन्यूनता इत्यर्थः अन्यूनता इत्युक्ते there is no deficiency it means the person is capability पर्याप्तिः ability पर्याप्तिः पर्याप्ति इति पदस्य अर्थः right here पर्याप्तिः equal to अन्यूनता means lack of deficiency meaning person is capable Abundance. yes the person is capable able dexterous he can do right
ability is shown. It's the meaning. Paryapti. So in the sense of, and alam can bring it paryapti vachaneshu, then alam iti arteshu. The meaning of the words alam, and alam means it is alam shabdasya kaha artaha. Enough. Enough is one meaning, alam. So that also same meaning. It's alam is enough. Tadasmakam paryaptam Gitaya means what? That what is the shloka? 10th shloka, first chapter. Bhishmadeva virakshanta paryaptam ridametesham palam Bhishma Balam Bhishma virakshitam Virakshitam. tatam tatra bal पर्याप्तम अपर्याप्तम अपर्याप्तम तदस्माकं बलं भीष्मा विरक्षितं पर्याप्तं तदमेतेषं बलं भीमा विरक्षितं. So that we give in fact different meaning. Paryaptam, aparyaptam. Can say that that word is used. Paryaptam. Aparyaptam means beam. It is that army protected by Bhishma is aparyaptam. That meaning is different. Cannot be overwhelmed. Abhibhavaha na bhavati. Whereas paryaptam, it is the Bhima, that army, which is Balam, the Sena, which is Bhimena Rakshitam, that is Paryaptam. It can be easily overwhelmed. That meaning only, in fact, we take, Swamiji gives that meaning. But in other books, they give different meaning. Aparyaptam means that is not complete, lack, inability. That meaning they take. But that can be not filtered in the context. That is why we don't take that meaning. Because if you see the Purva Para, Purva what he says, भगवान भीष्मश्च कर्णश्च कृपच समितिञ्जयः अश्वत्थामा अस्ति विकर्णः अस्ति सोमदत्तः अन्ये च बहवः शूराः मदर्थे त्यक्तजीविताः. Having said all this, my army is not capable. Duryodhana cannot say that, right? Therefore, meaning of aparyaptam is that we have that balam bhimaihi, that is Bhishma virakshitam asmakam balam aparyaptam cannot be overwhelmed. That meaning we take. Different meaning. Just context. We cannot just apply that meaning, dictionary meaning, and then take. Tatra anyunatvam nasti. Anyunatvam iti paryaptam iti padasya anyunatvam iti artha nasti. Understand? That it is different. Anyway, that's a contextual. Now, alam is, so here paryapti is lack of deficiency, and alam is completely capable. Same meaning. Totally adequate. That meaning. Adequate. That meaning. So the words like alam, words like, therefore, अन्ये शब्दाः अपि वर्तन्ते, समानार्थाः. Alam in the sense of alam. There's other words also we can bring in the sense of the meaning of completely capable or totally adequate. When upadam, when associated as upapada, because it is in Saptami Vibhakti, the Paryapti Vachaneshu, Alamarteshu, Upapadeshu. When these are as Upapada, appear as Upapada, then that will bring in Tuvan Pratyaya with a Dhatu. Tuvan Pratyaya Dhatoho Paraha Bhavati Paryapti Vachaneshu, Alamarteshu, Upapadeshu. Then Paryapti Vachana or Alamartha Shabda as Upapada is present in a sentence, then after a dhatu, Tuman Pratyaya can come. That is the meaning. Therefore, Atra Pashyatu Alam Bhoktum. Alam Bhoktum is Alamiti. Tatra Kimasti Alamiti Upapadam. Therefore, Bhujdhatu Bhujdhatoho Tuman Pratyaya Bhavati Tadvateva Kalaha. This is 3. Kalaha is different. That's another sutra. Alam Bhoktum
समर्थः भोक्तुं भोजने समर्थः पर्याप्तः भोक्तुम् अलं समर्थः पर्याप्तः इति एतानि उपपदानि तेन भुज् धातोः तुमन् प्रत्ययः भवति. Understand? Mm, mm, When we have a dhatu, when we have a dhatu having the upapada alam or its equivalent words, then the dhatu will take tuman pratyaya. Okay. Yes. yes. Then the other one is which is by the another rule. That is kala paryapta. Yes. Kala samaya velasu सूत्रेषु द्रष्टुं शक्यते सप्तमी विभक्तिः अस्ति. यदा सप्तमी विभक्तिः दृश्यते सूत्रेषु अत्र अस्मिन् येषु सूत्रेषु तत्र ज्ञातव्यम् एतानि पदानि उपपदानि काल उपपदेषु समय उपपदेषु. when kala as samaya or vela as upapada is present, then dhatoh tuman pratyayah bhavati. Dhatoh tuman, that is the meaning. 33167 please note. Iti sutrena, you can check all the previous sutram also. Kriyayam kriyartayam, what vibhakti? Kriyayam kriyartayam saptami, right? Kriyayam kriyartayam, kriyayam is kamayam, kama shabdavat. Kriyartayam tadapi kriyartayam saptami. क्रियार्ता इति प्रातिपदिकं क्रियार्तायाम्. So यत् सप्तमी विभक्तौ अस्ति तत् उपपदं भवति. प्लीज नोट. तत्र क्रियायां क्रियार्तायाम् उपपदे धातोः तुमुन् अथवा नुल् तद्वत् समानकर्तृकेषु, that is what समानकर्तृकेषु इच्छार्थेषु, that is इच्छार्थेषु उपपद, इच्छार्थेषु सप्तमी. Similarly, शक दृश ज्ञाग घटरभ लभ क्रम सहार हास्यतेषु उपपद. शक उपपदे अथवा दृश उपपदे ज्ञा उपपदे इत्यादयः उपपदेषु तुमन् प्रत्ययः भवति धातुः. तद्वत् सिमिलर्ली पर्याप्तिवचनेषु अलमर्थेषु उपपदेषु धातुः तुमन्. तद्वत् सिमिलर् तत्र कालसमयवेलासु उपपदेषु धातोः तुमन् प्रत्ययः. You can write the vritti vidyete iti एतेषु upapadeshu. You follow what I say? Mm, I will write one more point in the beginning so that upapada, the word is, the technical term is very important. Dhatoho iti adhikaraha 91. Asmin adhikare, please understand, listen to me what I say. Asmin adhikare yat padam सूत्रे यत् पदं सप्तमी विभक्तौ अस्ति तस्य उपपदसंज्ञा अस्ति. Please note. I will write one more point here. उपपद संज्ञा. उपपदम् इत्युक्ते किम्? धातोः इति तृतीय अध्यायस्य प्रथमपादस्य 91तम अधिकारसूत्रं धातुः इति अधिकारः. अस्मिन् अधिकारे ये अथवा ये शब्दाः सप्तमी ये सप्तमी विभक्ति, राइट, सप्तमी विभक्ति शब्दाः वर्तन्ते तेषां किं नाम? तेषां नाम किम्? तेषां नाम
Upapadam. Do you understand the meaning of the sentence? Mm. Dhatoho iti asmin adhikare. Dhatoho has got the scope up to third chapter, last fourth pada, antima sutra. The last sutra of the fourth pada, which is number is 117. Up to that sutra. Dhatoho iti adhikarasya vyaptihi अस्मात् सूत्रादारभ्य 117 सूत्रपर्यन्तम् अस्मिन् अधिकारे ये सप्तमी विभक्तिशब्दाः वर्तन्ते तेषां नाम उपपदम्. Understand? Upapada. Therefore, अत्र पश्यतु क्रियायां क्रियार्थायां कुत्र वर्तते अथवा एतत् सूत्रं कुत्र वर्तते धातोः अधिकारे वर्तते अतः अत्र सप्तमी विभक्तौ वर्तमान एतस्य शब्दस्य का संज्ञा उपपदसंज्ञा. Right? Understand? When these are upapadam present and dhatoho tuman, you can understand, you can now connect. So upapada sanya. Paryapti vachaneshu. The paryapti vachaneshu iti alamarteshu iti sutre saptami vibhakti drishyate. Paryapti vachaneshu paryapti अर्थे ये शब्दाः वर्तन्ते ते उपपदरूपेण वाक्य यदि वर्तन्ते तस्य उपपदसंज्ञा तर्हि धातोः तुमन् प्रत्ययः भवति. अलमर्थेषु पर्याप्ति वचनेषु इति सप्तमी विभक्तौ अस्ति अतः पर्याप्ति वचनस्य उपपदसंज्ञा. तद्वत् अलम् अर्थेषु ये शब्दाः वर्तन्ते तेषाम् उपपदसंज्ञा. उपपदे सति धातोः तुमन् प्रत्ययः भवति. तद्वत् अत्रापि कालसमये वेलासु उपपदेषु धातोः तुमन् प्रत्ययः भवति. Right? Understand? Yes or no? Yes. धातोः तुमन् प्रत्ययः भवति. अत्र वेला इति किम् अस्ति? उपपद. भुज् धातोः तुमन् प्रत्ययं योजयित्वा वेला भोक्तुं, time to eat, समयः भोक्तुं, time to eat. वेला अथवा कालः भोक्तुं, time to eat. Understand? The dhatu will take tuman pratyaya in association with upada, kala, vela, and tum. Want me to write it in English? Want? Or is it okay? Yeah, you can write. The dhatu will take tuman pratyaya in association with the word like association with the words. Words is not words we can use upapada because they are upapada. Association, we can use the technique upapada. Upapadas like, but not like upapada, that is kala or samaya and vela. Only 3 words are mentioned. Then we'll take pratyaya. Right? Understand? Yes. After Pashyato, one big table is there. I tried to do it, but I have not completed. So, but you can help. At iti dhatuः अस्ति. अस्मिन् गणे प्रथमगणे परस्मैपदी धातुः state. Which gana kasmin gane vartate तत् अत्र न आवश्यकः. सेट् वा अनिट् वा तदेव आवश्यकः. किमर्थम् आवश्यकः? बिन्दुः एव तुमनिति वलादि आर्धधातुकः प्रत्ययः
तेन किं भवति वलादित्वात् इटागमः इट्टागमः भवति यदि धातुः धातु सेट् भवति सेट् करेक्ट अनिट् चेत् न भवति अट् इति धातुः अट् प्लस् तुमुन् अटितुम् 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 अद् प्लस् तुमुन् न तु अदितुम् अटितुम् धातुः अनिट् अनिट् इट् न भवति. So please keep the git prakaranam, that file must be having general git usage which we have seen in the beginning. Useful. And Maida, we can also follow now slowly. Git, whether you saw it or not, I don't know. Go Yes, through. So please see the Gitagama file I have sent already to you. This is general Git. So this you can now, it's a chance to relook. You can also get to know it. Kada Git bhavati, kada Git navati. Yadi dhatuः सेट् अनुकूलः प्रत्ययः परः भवति तदा इट् आगमः भवति. नो चेत् न भवति. धातुः सेट् प्रत्ययः न तु हलादि अथवा इट् निषेधः भवति केनापि सूत्रेण तथा इट् आगमः न भवति. अथवा यदि धातुः अनिट् यद्यपि सेट् अनुकूलप्रत्ययः अस्ति तथापि इट् आगमः न भवति. धातुः अनिट् प्रत्ययः अपि न तु सेट् अनुकूलप्रत्ययः तत्र इट् न भवति एव. अतः कदा इट् आगमः भवति धातुः अपि सेट् भवितव्यः प्रत्ययः अपि सेट् अनुकूलप्रत्ययः सेट् अनुकूल भवति. तदा एव इट् आगमः धातुः भवति. अत्र इदानीं पश्यतु ये धातवः अत्र लिखिताः अत्र वर्तन्ते ऊकारान्त ते सर्वे सेट् धातवः. This is general, not with regard to any pratyaya. Nishtha pratyaya vishya that we have seen specifically Nishtha. This also that I shared this. Sarve ukaranta dhataha it dhataha rukaranta tata you iti rasva ukaranta dhatu. Why only these 6 are enumerated here? Other than these ukaranta dhatus are Anit. Let's say 7. एते सप्त उकारान्त धातवः सेट् अन्ये उकारान्त धातवः अनिट्. देन् ईकारान्त कति ईकारान्त धातवः द्वे धातु ईकारान्त धातवः सेट् तद्वत् द्वे इकारान्त धातु सेट् ऋकारान्त अपि द्वे एव सेट्. And all anekaj dhatavah सेट् एव निजन्त धातूनां निजन्त धातवः अनेकाच धातवः सेट् भवति. तर्हि के धातवः अनिट् धातवः इति चेत् excepting the above mentioned dhatus, all the other ekach anudata dhatus listed in the upadesha. Upadesha ityukte kim? What is upadesha? Dhatupata. Dhatupata, dhatus which are ekach, one vowel dhatu having the swara. Swara is of the ananunasika ach of the dhatu. Okay, don't think it is swara of the it letter, not it letter. Ananunasika. Swara is anudata, then it is anit. This is general. Specifically, exceptions and all those things will come, that we will see. This karika is useful. This karika alone is as what we saw now as a list. U, R, Dantaihi, Yoti, Rukshnu, Shing, Snu, Nukshi, Shvi, Deen, Shibihi, Vrimbyancha, Vina, Eka, Cho, Ajanteshu, Nigataha, Smrtaha, Nigataha means Anudataha. The dhatus, whatever is above, Ukaranta, Urukaranta, right? Ete, this is from the Karika only. The dhatus are said. Other than the dhatus which are mentioned in the Upadesha or Anudataha, that is Anidhatavaha. Understand? Karika, first you understand. Here what is mentioned, other than the dhatus mentioned here are Anidhatus. It means the dhatus mentioned here are Said. That is what list is given me. Dhatus which are above mentioned are said, and therefore they are not Anudata. Anudata dhatus
will not take itagama, and they are anit dhatus which are in the upadesha. Okay. What are these dhatus? Have you gone through this, Megita? Yes or No, no? Guruji. No. Very good. Now then you understand this better now. So ke dhatavah uttaha atra. Gopi, anyone? Ajanta dhatavah, right? Dhatu ending with Ajanta dhatus. Ajanta dhatunam विषये एव एषा कारिका अस्ति. This karika is one for Ajanta. हलन्त धातूनां अत्र कापि कारिका नास्ति. एतत् स्मर्तव्यम्. एते कति धातवः? तल्लिन् संस्कृतं. संस्कृते वदतु. 2 अधिक 100 Shata. धातवः. What? Right. Anit धातवः. Anit. Upani dhatus are anit धातु. Right? अत्र ककारान्त धातु कति अनेके ककारान्तः धातवः सन्ति. चिन्तयामि भवति तत्र धातु पाठे सन्ति इति भवतु. तेषु शक् इति ककारान्तधातुः अनिट् धातुः. तद्वत् अन्य धातुना विषये अपि. चकारान्तधातुः अस्ति. चकारान्तधातुः पच् इति पच् मुच् इति एते 6 धातु 6 धातवः सन्ति. ते अनिट् इति धातवः अनिट् धातवः अत्र दत्ताः सन्ति. अनिट् धातूनाम् आवली. Understand? Yes or no? Yes. These are all we have seen. Hope you remember. If you don't remember, you take it the second chance to go through this. These are all anit dhatus. Okay. So what we have seen, Ajanta set dhatavaha, Alanta anit dhatavaha. Right? Ajanta set dhatus and Halanta anit dhatus. Other than the Ajanta dhatus which are stated, they are anit. Other than the dhatus which are stated are set. Right? Yes or no? It is confusing. Other than the Ajanta dhatus which are stated by the Karika or which are given in the list, they are Anit. Other than the others which are given here, the list is given here, Avali, which are Set. Okay, that you remember. Right? Okay, now ततः सेट् धातवः अनिट् धातवः पृष्टवन्तः. इदानीं वेट् धातवः केचित् धातवः अपि सन्ति. ते वेट् इत्युक्ते किम्? इटागमः विकल्पेन भवति. Right? So तत्र एते धातवः वेट् धातवः स्वरति सूति सूयति द्रून् इति पञ्चधातवः प्लस् ऊदित् धातवः. ऊकारः इत्वर्णेन यस्मिन् येषु धातुषु वर्तन्ते, यस्मिन् धातु वर्तन्ते, येषु धातुषु ते सर्वे ऊदितः. ऊदित् धातवः वेट् भवन्ति. कति ऊदित् धातवः सन्ति? संस्कृते वदतु. 24 धातवः सन्ति. All these are big dhatus, right? Akshu. Keep this list, print out or whatever it is, then we can do. This is to this you remember. Right? Now you can do the same thing for other pratyas also, the list. At iti dhatuhu. Halanta dhatuhu. Avalyam astiva. Is it there in the list? Takaranta dhatu. Do you see the screen and then tell? Takaranta dhatu. Astiva, nastiva? There is no takaranta.
Tavarganta dhatah na santi, right? Eva na santi. Therefore, at dhatu is Sit. Sit. ataha rupam atitum. Atitum. Ad dhatuhu Anit. ad dhatuhu asti atra aditi pratamah dhatuhu Dakarat. anitvat atava intagmana bhavati. Ad. Just screen asking மாத்தி போறதுக்கு ரெண்டு ஸ்கிரீன் ஒரே மாதிரி ஓபன் பண்ணி பண்ண முடியுமா? But I don't know how to do it. Anyway, attum both the screen split screen மாதிரி பண்ண முடியுமா தெரியல. How to share also. Attum or Can keep do the it. document. Sorry. You can do it. How to do it? This screen and that screen some parallel காமிக்குது. Otherwise every time I have to press. There is a right hand side. There is a box. You can click on Which top. one? Layout. Top. Right and top. You'll see one dash followed by two. You'll see one box, square box. That is the screen. Next to the minimize button. Next to the minimize button, yeah. Oh, here. Click that. Okay. இப்படில தெரியும். If you click, then both the documents will open. And Guruji, you have to share the entire screen on Zoom, not the doc alone. One document, yeah. You have to share the screen and then. How to the entire screen? In screen share, you can select share entire screen. But it should show two boxes. It's showing only one box. If you have multiple documents open, one box is behind the other box. This is one box. And no, one box. Split screen. Yeah. Split screen means it will only split that document, only one portion you can fix and then balance. Let me try. Now, can you see both the documents? Guruji, you have to share the entire screen because you have shared only this doc with us. So we can only see this doc in a different size. But if you share the entire screen, then we can see Share both. all windows from application. Not all windows. Share entire screen. Where is that option? 1 second. Go to share and maybe it is the first option. Maintain current size. The first option. That is first option. No. Not maintain. Share all windows from an application. When I share button behavior or advanced. It won't go to advanced, Guruji. 1 second. You have to do it in Zoom, that sharing. Yeah, I mean that only. So there is an option, share document, share screen. So if you click share screen, then you will do it. Share screen only I'm doing. Okay. Snapshot return from see. Or you can share the desktop. There is another option. That's what or Guruji, you stop sharing and then maybe try sharing again. Maybe you'll get that option. Yeah. What you see now? Now we only see your Ardha Dhatu ka Pratyaya. You don't see the other one? Now we can see both. Oh, yes. You see both, right? Yeah. Tell me that. Put this down further. I have done share all screen. That is why it's showing like this. Yeah. It's not the way. Anyway, Bhavatu, let it be like this. Then I dhatu, yakaranta dhatu. Yakaranta dhatu astiva atra.
यकारन्त नास्ति अन्तस्थाः अन्तस्थवर्णान्तधातवः न सन्ति यै धातुः हित्वा अनिट्वा It bhavati. Set. it Set. set only. Set. Therefore rupam is ayitum. So pala upasarga palagitum to escape. Archadhatu chakaranta dhatu architi chakaranta dhatu tatra pach much rich vach sit which sich asti arch nasti. Therefore arch must be Set. set. Therefore rupam Architam. architum. Architum. Similarly arj will become state. Architum. Ajitum. Artha is state. 10th conjugation. Artha plus nich, arthi, then tumun, not arthitum, arthayitum. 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 Artha plus nich, arthi plus tumun, arthe, itama bhavati, arthayitum. Gunanga karya and then sandhi karya, arthayitum, right? Prarthayitum, prabhupasaka. Understand or not? Yeah. Yes. Dhatu is artha plus 10th conjugation, nich. Nich pare, artha plus e, arthi. Right? Arthi now plus tumun. Aneka jadhatavaha set bhavati. Bhavanti. Tena itum. Arthi plus itum. Arthi will become arthi, angakarya. A plus e, ayadi sandhi. A, arthai. Arthai plus itum, itum. Pra is upasarga. Prata itum. Understand? Avdhatu. Avati rakshati iti om. Avdhatu set dhatu. Rupam Avitum. itum. Ashdhatu set. Situm. Ashu vyaptau. Udidhatu. Udidhatavaha. Just now I said. Wait. Ataha rupam. Ashtum atava. Situm. Anit rupam ashtum. Set rupam ashitum. Asdhatu. As plus 2. Sakar. Mun. Asda. Okay, here I will write. As plus tum. Tuman adhatu ke prataye pare. Asdato ho. Bu adesha bhavati. The rule. We know. Right? Bu dhatu is ukaranta. Dhatu. Setva anitva. Set. If it is said, then bhutaha will not come. Nishta pratyaya. It should be bhavitaha. Right? So all ukaranta dhatus are said. But why bhutaha in nishta? Because that we have another rule. When uganta dhatus followed by kit pratyaya, ittagama is negated. You have seen. Uganta dhatus. Bu is ending with u. Iti pratyaya pare uganta dhatu na si tata uganta dhatu na ittagamaha nishedaha bhavati. That is why bhutaha we don't say. But here all ukaranta dhatus are set. Therefore dhatu is set only. But anyway, but here is, we are not dealing with the bhu dhatu. We are dealing with bhu is the adesha. In the place of asaha, asiti dhatu tasya sthane bhu adesha bhavati. Bhu iti yaha adesha bhavati saha na dhatu adeshaha. Yada bhu adeshaha asdhatoh sthane bhavati tata bhu shabdasya dhatutvam. Bhu shabdasya dhatutvam bhavati. Bhu shabda will take dhatu sanya. Don't take bhu to be a dhatu here. Bhu is not a dhatu. Bhu is the adesha. Because it replaces us, therefore now it enjoys status of being a dhatu. This bhu is not the bhu in bhu sattaya.
So whatever the properties of us, the same thing will be there for Bu. Okay, Mm. understand? So anyway, but here what happens? Bu is the Ukaranta, because it enjoys status of being a dhatu. Therefore, Ukaranta dhatu. We have to take it as Ukaranta dhatu. Therefore, state, therefore, Bhavitum. Mm. Okay. You may take directly Bu as a dhatu, you can do. But that is fine. But you have to understand, Bu is what has come Bu in the place of us. That is, as an Adesha, it has come because it replaces us, which is a dhatu. Therefore, Bu enjoys status of being a dhatu. Therefore, whatever Bu dhatu will and proper their behavior is same thing will be there for this dhatu also. Now this will be considered to be ukaranta dhatu, no more sakaranta dhatu. Understand? Mm. Therefore, bu dhatu is set dhatu. Therefore, itum itaham krutva anantaram angakaryam bu become bo become then bhav bhavitum sandhikaryam ayadi sandhi bhavitum iti rupam. Understand? Mm. Asdhatu sakaranta dhatu. Alanta dhatu. That must not be there here because its form is asitum. Mm. So sakaranta dhatu. Gas was Christmas. Mm. etau dhatu anit dhatu Anit. anitah. Kintu asdhatu atra nasti atah asdhatuhu Set. therefore asitum nirpurvaka nirupasarga. Asitum iti Nirasitam. rupam. Abdhatu pakaranta dhatu. Tatu atra asti eva can check. Ab is there. Anit dhatu therefore abtum. Anit. Aptam. Okay, another 5 more, we'll stop there. As dhatu, second conjugation. That is also not there. Therefore, it must be said. Therefore, asitum. Ing dhatu is Ink. Oh. karanta dhatu. Only one vowel dhatu. Where is it there in the list here? Ing dhatu, not there. Therefore, it must be anit. Therefore, e plus tumun, e will become angakaryam. Adi is upasarga. Generally, prayena upasarga adi bhavati. Therefore, adi plus ye, adye to study. Similarly, in gato, tadapi nasti. Therefore, in plus tum, etum. Ish plus tumun, ishdatu. Eshitam. Chakaranta dhatu. You can check the list. It must be said that is no here we have issue. If we take it as sixth conjugation, issue ichayam udit dhatus. Dhatu, ish dhatu is udit dhatu, but it's okay. But it's uditam, not udit. But atra eshitum iti one rupam iti dhagama ishtum iti anit. Katham rupadvayam. Bait. That is, in this list itself, if you see this list, now you have to go further down. Nishta pratyaya property, that those things you leave it. You take other things. This is udit not required. That was not required. Udit that is not required. It's only required in the case of Nishta only. But see this. Point number 8, the document. The takaradi adadatuka pratyaya following dhatus. So ishu, shaha, lubha, rusha, risha. These dhatus, 5 dhatus, then it will not take it agama, will take it optionally. Will take optionally. Therefore, nishta pratyaya vishaye also, here also, we'll have to form tatra yeshitum, yeshtum. This dhatu is listed in this point, right? That is why this document is important. Understand? So, like that, there are many dhatus are there which I will add. Can you try having this document? Huh? It's a good study. Only when you do, you will understand. Please do. I'll send this document adding more dhatus. You can take it as a homework and try. Okay, let's stop here. Yes. Any doubts? No, I'll add more dhatus. Please do the Tumananta Rupam. I have this Dita Devasta document. Again, if you want, I can send this. But
In the Itvasta documents, leave out the pratyaya, whatever the rules are mentioned. Other general rules alone you take. Apply the form for the form. Om Purnamadah Purnamidam Purnat Purnamudachyate Purnasya Purnamadhaya Purnamevavashishyate Om Shanti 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 Harihi Om Shri Gurubhyo Namaha Harihi Om Dhanyavadaha. Understand, right? Yes, Yeah. Guruji. Yes, Guruji. ಧನ್ಯವಾದ. ಧನ್ಯವಾದ ಧನ್ಯವಾದ ಗುರುಜಿ.